Kardom, pini neli Hunmilang Creative Channel ahin pen ipi alam ne chinghon chenam pu athi pensi neli nanglitum aphan kevang. Pi apotsi neli kevang nangkok ma pulo tangte pini pen Karbi Lammet Amei ningkan 2025 Arkoi chiklo nikhap 24 pini pen armu kedeng kecheng-iklo. Lasi ningkan isi amei Pikrung Sai Amei Volongkom Aji alongsi do-ikji. Volongkom Aji pulote Langpher ahavar, Langpher constituency along-iklo. Lasi ilitum kadokave ta halaso Krungsai Amei along kachetongdunji aphansi neli ahin pen suri suri kachiningri ke lahenlo. Ilitum lammet lamchong jongsi ingchoche pulo tangte pirthe along ilitum along lakha ponpedetji. Pen labangso Karbi alam lammet lamchong ke nangli neli le pachanche, kepachanji aphan bor-i te, bor-i abang ke avelo, bang kha ke nang bor-i pipelo apotsi ilitum kadokave sitame la Tirikam Amei, Karbi Lammet Amei, Tirikam Ameipi, pini Krungsai Amei along ilitum kachetongdunji aphan neli ahin pen chiningri thu le thotlo. Pini nikhap 24, 25, 26 la nithom angbong Karbi Anglong nihang nijang recho pen chenglok Habe Pinpo, Rong Asar Rup Asar, Chinthong Ronghang, Klengdun Klengsarpo, Karbi angbong manpeng kedo-an atum aphanta neli pini pen chenglok Volongkom Aji along la Tirikam Amei along kachetongdunji aphansi neli chiningri thu le thot le thot ke lahai henlo. Athema elam iki kepachanji abang ke nangli neli jongsi bor-i te bor-i abang avelo apotsi ilitum kachetongdunji kenangsot ke lahenlo. Lapen pen armu ong-e te hadak ilitum chelangno daji, lapen hadak kejui keparong ru adim ta do. Lasi itum kadokave ta hadak dun pen ilitum lamthe karjudunji aphansi neli ahin pen chiningri thu ate hadak bang lamthe kejai along pipi alamsi keningje ma lahai si ilitum arjudun nangji, athe hadak kecho kejui dunchot lapuson abang kechokche, ake-ong nai abang ke ilitum lamthe si arjudun nangji. Lapen labangso kachetong along neli Langpher homosti Volongkom Aji havar along te alanglitum tebom muchot apotsi pini pen chenglok ke nangtum aklim angphar kebi kethe riso ejang sarpi sarpo te helung helang la nini nithom angbong laso amei alon dojot alon pijot pen kepachunji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Athema lam kelam ilitum alam kangbo dopiklo. Ilitum alam kangbo ke lapu-ansi kangbolo, ilitum mei meeting along punon, bisar kindar along punon, kabuche along punon, hem isi angbong isu isu aphan kachehang along punon, ilitum parok alam palut ponpi pu ilitum chehang thekthedet, chethan thekthedet, lam pijudun-edet, la-an angdeng asi ilitum nangke, ilitum along nangkelelo. Lasi ilitum lammet lamchong kepangchuni abang kenangsot lapen parok alam mate keche alam te bang alam rimri pin pen ilitum kosonsi emena alam choklim pen keningjeji ma, keningje thekji ma, labangso aphan ta ilitum kebor-i nangji kenangsot. Lasi Karbi Anglong arat kadokave aphanta neli kachiningri ke lahenlo. Pini pen chenglok penap pen anke ilitum la Volongkom Aji along kadokave ta chetongdun sarna, neli ta chetongdunpo lapen chetongdun pen hadak lamthe arjudun nang, kardom.